بونجور. اليوم رح نكفي الفيش نمرو 15 اللي كنا مبلشين فيها. رح نفوت على l'exercice 2. Donc exercice 2 fiche 15. Nous étions en train de parler de la loi dynamique de rotation. Donc on vient de l'appliquer dans un exercice. L'exercice consiste de deux masses reliées ensemble comme le montre la figure. Donc on a une grande masse qui est égale à 100 grammes et une petite masse qui est égale à 20 grammes. Le moment d'inertie de la poulie est donné par I égale 1,25 fois 10 à la puissance moins 5 kg mètre carré et le rayon de la poulie est de 5 cm. Donc, on néglige tous les frottements et le fil est sans masse et inextensible. Donc, on commence. Dans la première partie, le système est lâché à lui-même par du repos. بلش السيستم يمشي وعم بيقول لي انه الاكسلراسيون للام والام الصغيره هن ذاتهم. ليه؟ يعني لما عم تمشي الام باكسلراسيون A, grand M كمان se met en mouvement avec une accélération A. Pourquoi ces deux accélérations sont les mêmes? Donc كنا قلنا قبل انه لما يكون الفيل inextensible هذا بيعني انه لما M se déplace par une distance D, ça veut dire que petit m se déplace par une distance كمان D. Donc la première partie c'est grâce à un fil inextensible. Donc M se déplace par une distance D, ça veut dire que petit m se déplace par la même distance. Dans la deuxième partie, on nous demande de calculer les tensions T et T des fils agissant sur M et M respectivement en fonction de MM et A. Et G, sûrement. Donc, on commence. Tout d'abord, pour calculer la tension T, on parle de cette tension, et petit t, on parle de cette tension, ça veut dire qu'on doit se référer à la deuxième loi de Newton. Donc, on commence par la tension grand T. La tension grand T correspond au fil relié à la masse grand M. Donc, le système est grand M. On cherche les forces agissant sur ce système. On a sûrement le poids, la réaction de support et la tension T. طبعا représentation تبعتنا مش رح تكون على الفيجور، بتكون دائما على point لأنه le système est modélisé par un point. Donc ce sont les trois forces agissant sur le système. De là, on peut appliquer la deuxième loi de Newton, sigma F extérieur égale MA. Ça veut dire que P plus T plus R égale MA. Et par projection sur le sens positif, tenons compte que le sens positif est celui-ci, donc projection sur le sens positif, P est perpendiculaire au sens positif, ça veut dire que la projection est 0. T est dans le même sens que le sens positif, ça va être plus T. R est perpendiculaire au sens positif, donc ça va être 0. Et l'accélération a le même sens que celui du sens positif, donc ça va être plus A. Et enfin, T égale MA. Ça, c'est la première expression qu'on doit la chercher, qui correspond à la grande tension T, ou bien à la tension de fil reliée à la grande masse M. De même, de ce qui concerne la petite tension, ou bien T minuscule, notre système est formé d'un corps
relié à un fil. Donc, les forces agissant sur ce corps sont le poids de la petite masse et la tension du fil. De même, en appliquant la deuxième loi de Newton, on aura P plus T égale ma. Le sens positif est descendant. Donc, par projection sur le sens positif, on a plus m moins t égale plus ma, car a est aussi dans le sens positif. Donc, t égale p moins ma, ça veut dire mg moins ma. On continue avec la deuxième partie. En appliquant la deuxième loi de Newton sur la poulie, la loi dynamique de rotation, calculer la différence T moins T en fonction de IR et θ secondes. Donc, n'oublions pas que le système, dans ce cas, c'est la poulie elle-même. On passe à la poulie. On a deux forces agissant sur la poulie. T' et T'. هلا لحد هلا ما فيني اقول عن التي بريم تي بلا ما اشرح ليش التي بريم هي نفسها التي الكبيره وليش التي بريم الصغيره هي نفسها التي الصغيره. عاده فينا نعمل هذا الشيء بالاخر او بالاول، مش مهم. بعدين رح نشرح اكثر عن هاي الخبريه. دونك خلينا ما ننسى اول شيء انه اللوا ديناميك دو روتاسيون بتقول انه سيغما مومون des forces extérieures agissant sur le système autour de l'axe est égal à I fois θ seconde. ما ننسى ان الاكس هو au centre de la poulie. وما ننسى كمان il y a deux autres forces agissant sur la poulie اللي هن le poids de la poulie et la réaction normale sur l'axe de la poulie. Donc P et R. De là, on doit chercher le moment de chacune de ces quatre forces avant d'appliquer la loi dynamique de rotation. Donc le moment de P autour de l'axe est égal à 0. De même, de ce qui concerne le moment de R autour de l'axe qui est égal à 0. Pourquoi? Car tous les deux forces passent par l'axe. Ça veut dire que leur tendance à provoquer une rotation est nulle. ما فيهم يعملوا روتاسيون هودي الاثنين فورس. بالمقابل التي بريم والتي رح ناخذ سونس بوزيتيف لحتى نطبق الريلاسيون تبعت المومون. Donc moment de T' autour de l'axe est égal. T' a le même sens que le sens positif, donc ça va être plus T' fois. Quelle est la distance qui sépare T' de l'axe de rotation? هي هاي الديستانس اللي هون اللي هي le rayon de la poulie. Donc ça va être fois R. De même, le moment de T' autour de l'axe, T' الكبيرة est égal à, de même, T' عند عكس السنس positif, ça va être moins T' force fois كمان la distance هي le rayon de la poulie. هلا فيني نروح للوا ديناميك دو روتاسيون. سيغما مومون يعني جمع، يعني مومون دو P plus مومون دو R plus مومون دو T' plus مومون دو T'. égale I θ seconde. Donc ça va être 0 plus 0 plus moment de T' كبيرة هي moins T' fois R plus T' fois R égale I
تيتا سكوند. فيني اخد ار فاكتور كومان هون، بتصير ار فاكتور t prime moins t prime égale i تيتا سكوند. Ça veut dire que t moins t prime égale i تيتا سكوند sur r. طيب هلا نحن وصلنا ل t prime moins t prime، بس هو شو كان بده بالاول؟ كان بده هون t moins t. هلا هون بيجي بقول انه اذا البولي، خلينا نرجع شوي للرسمه هاي. البولي عم تنشد بفورس تي بريم، والكور هيدا عم ينشد بفورس تي. هل التي بتساوي التي بريم هون؟ فينا نقول اكيد ايه، لانه الفيل دو ماس نيجليجابل. دونك à chaque fois que le fil est de masse négligeable, ça veut dire que les deux forces agissant sur les extrémités du fil sont égales. يعني الفورس اللي من هون هي ذات الفورس اللي من هون، ونفس الشيء هون الفورس اللي من فوق هي ذات الفورس اللي من تحت اللي هي تي. دونك فيل دو ماس نيجليجابل يعني تي ايجال تي بريم وبتيت تي ايجال بتيت تي بريم. صار فيني اعمل رومبلاسمون، صارت التي بريم هي تي والتي بريم كبيره هي تي، وهيك بنكون وصلنا للريلاسيون اللي هو بده اياها، اللي هي t moins t prime en fonction de i, θ seconde et r, ce qu'il fallait démontrer. On continue avec la quatrième partie. La quatrième partie عم بيقول لي quelle est en le justifiant la relation entre a, r et θ seconde. bon الموضوع هين entre a r et θ seconde. انا بعرف انه a ايجال r فوا θ seconde، بعرفها دغري، بس منين اجت؟ بدي ما انسى انه الاس هي r فوا θ، ديريفي صارت v ايجال r فوا θ بريم، ديريفي صارت a ايجال r فوا θ seconde. et c'était ça cette partie. partie 5. déduire. هون بلشنا بالشيء المهم. déduire que a égale m sur m plus m plus i sur r carré fois g. نايم بدي لاقيها لهي. بدي ما انسى قبل، يعني اول شيء ما ننسى انه البارتي 5 هي استمراريه لاربع بارتيات كانوا قبل. اوكي، بهودي الاربع بارتيات وصلنا لهودي المعلومات رح اكتبهم كلهم قدامي لحتى نشوف كيف رح نستفيد منهم. بتاني بارتي طلعنا انه t ايجال ام ا والتي صغيره ايجال ام جي موان ام ا. وبثالث بارتي طلعنا انه t موان t ايجال اي فوا θ سكوند سور ار. وبرابع بارتي هون طلعنا a ايجال r فوا θ سكوند. يعني كانه عم بيقول لي انه اترك كل شيء من ايدك بالتفكير، وكل اللي عليك تعمله انك تركب هاي البازل، تحط التي بقيمتها هون، وتحط هاي التي بقيمتها هون، وتحط التتا سكوند بقيمتها هون، وهالقد. دونك رح نبلش فيها. t موان t ايجال التي الصغيرة كنا قلنا ام جي موان ام ا موان t الكبيرة ام ا ايجال اي sur r فوا θ سكوند. من هي θ سكوند؟ θ سكوند هي a sur r، donc فوا a sur r. هلا رح رتب بس هاي الايكواسيون لنشوف لشو رح تتحول. رح ياخذ الام ا والام ا لهونيك لانه ليصير الا كله مع بعضه، دونك صارت ام جي ايجال ام ا بلس ام ا بلس اي سور ار فوا ار ار كاري ار كاري فوا ا. كمان هون فيني اخذ ا فاكتور كومان ام بلس اي سور ار كاري فوا ا، دونك ا ايجال ام جي سور ام بلس اي سور ار كاري. هذا هو الشيء اللي كان بده اياه. Bon. Partie 6, calculer les tensions de fil.
يعني بده التي والتي، بدي ما انسى انه التي والتي اثنيناتهم تقدر تجيبهم بدك الآ فيهم. وهل انت صرت قادر تجيب الآ؟ ايه اكيد، يعني ابليكاسيون نوميريك هون بتطلع لي الآ شو بتساوي. دونك خلينا نعملها. آ ايجال ام تيتان كانت 20 جرام، دونك 20 fois 10 moins 3 fois G 10 sur 20 fois 10 moins 3 plus grand M كانت 100 جرام، donc 100 fois 10 moins 3 plus l'I 1,25 fois 10 moins 5 sur le rayon 5 cm, donc ça va être en mètres 5 fois 10 moins 2 au carré. Et à la fin, l'accélération sera 1,6 mètres par seconde carré. Donc une fois طلعت معنا ال A قد ايه، صار فينا نجيب التنسيون du fil T égale M fois A, donc ça va être 100 fois 10 moins 3 fois 1,6, ça va être 0,16 newton. Et petit t égale mg moins ma, donc ça va être 20 fois 10 moins 3, رح اخذها فاكتور كومون ليسهل علي الكتابة، 10 moins 1,6 et ça va être 0,168 newton. La partie 7, il nous demande de déterminer la direction et la norme de la réaction de l'axe de la poulie, sachant que la poulie est assimilable à un cerceau homogène. Donc هون بلشنا بشيء هالقد مهم. الشيء اللي هالقد مهم اللي بلشنا فيه هو لما قال لي البولي assimilable à un cerceau homogène. ليش قال هاي الكلمة؟ لحتى لي يقول لي انه سيرسو هوموجين عنده مومون دينيرسي خاصة، طبعا هاي نحن بنعطيكم اياها ما بنطلب منكم تحفظوها، اللي هي اي ايجال ام فوا ار كاري tout à fait comme le moment d'inertie de la particule. هون الاي للبولي، ولانه الاي انت معك اياها والار معك اياها، يعني صار فيك تطلع الماس دو لا بولي. طيب ليه بده يطلع الماس؟ لانه انا بعرف انه كل مره عم فتش على رياكسيون نورمال شو بتساوي pour un système en équilibre de translation، يعني كانه عم بيقول لي انه انت بدك تجيب الفورسات وبالتالي انت رح تحتاج الماس تبع البولي. كرمال هيك سيجما فورس اكستيريور ايجال 0، ها هي الاكيليبر دو ترانسلاسيون. مين هن الفورس اجيسون سور لا بولي؟ كان في عنا البوا، كان في عنا التنسيون دو فيل de la petite masse T' يعني اللي صار معي قيمتها. كان في عنا تنسيون دو فيل relié à la grande masse T' كبيرة. وفي عنا الرياكسيون نورمال اللي كيف رح ارسمها، او رياكسيون دو لاكس كيف رح ارسمها؟ اكيد ما رح ارسمها فيرتيكال لفوق، فيرتيكال لفوق، ما غلطت، لان لو فيرتيكال لفوق ما رح تقدر تلغي الافيه تبع التي بريم اللي هون. دونك طالما في عندي فورس لتحت وميله على الشمال، يعني لازم الاوبوزيت تبعولهم لحتى يعملوا اكليبر ترانسلاسيون يكون لفوق وميله على اليمين. دونك الارض رح تكون بهذا الاتجاه. تمام؟ دونك نكمل. سيجما اف ايجال 0، يعني تي بريم بلس بي بلس تي بريم بلس ار ايجال ا 0. وهون لانه في عندي اثنين كومبوزونت، او يعني في عندي ار اكس وار اي، مضطر اعمل البروجيكسيون على الاثنين. خليني ارسم اكس بالاول. ça c'est l'axe des y et ça c'est l'axe des x. ما ننسى هون عندنا ار اكس وهون في عندنا ار y، رح احطهم. ça c'est rx et ça c'est ry. Ok, on commence donc. Projection
sur l'axe des x. Sur l'axe des x, la projection de P est 0, لأنه perpendiculaire sur l'axe des x. T', sa projection est aussi 0 لأنه perpendiculaire sur l'axe des x, لكن le P ou T' راحوا. T' a un sens opposé au sens de l'axe des x, donc ça va être moins T'. Et R, sa projection sur l'axe des x est plus Rx. Ça veut dire que Rx est égal à T', qui est égal à T أكيد مثل ما كنا جبنا قبل. Donc ça va être 0,16 newton. De même, de ce qui concerne la projection sur l'axe des y. T', sa projection sur l'axe des y est 0. T' est perpendiculaire à l'axe des y, فإذا 0. Le P moins P لأنه بعكس السنس تبع ال Y. moins T' لأنه كمان بعكس السنس تبع ال Y. وال R plus RY. Donc RY égale P plus T'. Donc ça va être M fois G de la poulie. On est طبعا نحن عم نحكي poids de la poulie. Donc M de la poulie fois G plus T'. بس قديش الام للبولي؟ هون بنرجع للفكرة اللي قلنا اياها قبل اللي هي هون. انه انت فيك تطلع الماس للبولي من خلال المومون دينيرسي دو لا بولي. كرمال هيك اذا المومون دينيرسي دو لا بولي I égale M de la poulie fois R carré, ça veut dire que la masse de la poulie est égale à I sur R carré. Donc 1,25 10 moins 5 sur 5 fois 10 moins 2 au carré. Et la masse de la poulie sera 5 fois 10 moins 3 kg. Donc معنى الماس للبولي فإذا فينا نجيب ال RY قديشها. RY égal كنا قلنا M للبولي fois G plus T', ça va être 5 fois 10 moins 3 fois 10 plus T' كانت طلعت معنا قد الت صغيرة 0,168 نيوتن et à la fin RY sera 0,218 نيوتن. هلا يعني قديش الار؟ لأنه نحن طلع معنا Rx لحال و RY لحال. ما ننسى أنه R égal Rx carré plus RY carré تحت الراسين. Donc ça va être 0,16 au carré plus 0,218 au carré تحت الراسين. Donc 0,27 newton. Il nous reste une petite partie de ce qui concerne la direction de la réaction de l'axe. Ok. نرجع للفيجور شوي. نحن في عنا الار كانت هيك. وما ننسى انه الار كان في عندها اثنين كومبوزونت ار y و ار x. لما يسالني عن الديريكسيون ما فيني اقول له ديريكسيون اوبليك او ديريكسيون ما بعرف كيف vers la haute droite او كذا. بدنا certaines valeurs précises. Certaines valeurs précises ça veut dire que de se référer à une vérité. يعني انا بعرف انه الاكس دي x مثلا هو اوريزونتال، فبيجي بقول انه الار قد ايه عامله انجل مع هذا الاكس دي x. يعني هذا الانجل اللي هون قد ايه قيمته؟ رح سميه بيتا. اوكي، اذا بقدر حدد البيتا قديشها بكون عرفت الار قد ايه عامله انجل مع الاكس دي x، وبالتالي بكون عرفت قديشها اوبليك هاي الار. دونك لطلع البيتا قد ايه الموضوع هين. طونجونت بيتا ايجال كوتي اوبوزي هاي اللي هون اللي هي ار y sur adjacent rx. ry مع اياها و rx مع اياها. Donc ça va être 0,218 sur 0,16. Donc 1,3625. Donc bêta égale tangente moins 1 de cette valeur.
53,72 degrés. هيك بكون عرفت direction exacte de la réaction de l'axe. Et c'était ça la question.